Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nymr-eu laer kur-eu jeq maqjav laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer sanr-eu gar geurni, nawmaf kharmawf-eu yawqjeq navluf bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, dzeurlaf ngae pov aqdui nae ghaq yurgeuf laf-euq jeq-aq, nawr daefpov daefpar ghaq-euq nar-aq, nawr li-eu maqbaw-eu smrmuiq muiq-eu jawrduq-anr bisheuq urlaf-euq mae laer dzawgeuf laf-euq ma. Kali-aq, nawr mawf-eu yawqjeq navluf pyeufmae. Aqyawf nawq-anr jirlo ni ghae-eu jawrduq-anr sheuqdov naeqlaf-euq mae. Jaceuq sanqbof deuvma 18 deuvzaq 19. Tiqjeq nae-iq maqsheu caev nya-eu smrmuiq muiq-eu jawrduq khoer-aq, aqdir pyeuf-eu yawtsaq yawdawr jeq mae. Teumirnae irsaq saq-eu jeq-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer maqjav khmq-a. Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, yawshawr saflar-euq nuinoeq-anr daefcaw-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer-aq, nymr-eu laer kur-eu jeq maqjav-a. Nawq-eu daefzir-anr tafler-eu jeq, mirtsaq-euq nuinoeq navmaqtser gurni noeq-awq. Miqyaer-euq saevdzeuf lof-aer dur-eu nawq-eu nuinoeq lavsav taq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq Miqyaer-euq zaq mae. Teumirnae nawq-eu nuinoeq, nawq-eu dawq hawr-eu nawq-eu noeqtmq-eu jeq, yawtsaq yawdawr-euq arbar khoer yabi dovle-eu mae. Yawmuiq jawrshar dov-eu arbar, smrmuiq muiq-eu arbar hawr-eu nawq-eu daefzir lafkhoer yawqjeq navluf arbar khoer yabi dovle-eu mae. Aqcawq-euq hawkhaeq nae nawq-anr taqbi hawteq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nymr-eu jeq-anr taef-aer noeq-eu tsawrhaq-aq, nymr ir-eu mae. Narluf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq khawf aqyawf lof-aer nar mae laer noeq-eu mae. Aerkhawf nawr-aq beugar-eu mae. Teubaqda mirnae, nawq-eu nuinoeq, nawr ngaeq-eu dawq hawr-eu nawr yawdaef daef-eu jeq bi beugar-awq. Nawr-aq mqtav nae oe-euq mae. Nawr-aq Kali-euq lafkhoer daef-eu mae. Kali-euq lafkhoer-aq, nymr-eu jeq maqjav-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu shiqshaq paw mawf-eu hawkhaeq-anr nae taq hageuf. Nawr-aq byankuf-eu khanq-anr nae oe-euq mae. Nawr-aq mqtav mirkhanq nae laeqhmq taq-euq jeq nae daef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, yawf ngaef-aer shir-euq maqngeur-a. Aqyawf-aq aqdui-anr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Aqyawf aqdui-anr Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq hawr-eu Yeqsur Kali naeq-aer jeqbir of-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, yawqjeq navluf nawq-eu pyeuflar-euq mae. Nawr muiqdui dui-eu nawq-eu jawrduq hawr-eu byankuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-eu hawkhaeq-anr nae haw-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu gharduq-aq pyurshuir myawqganq javluf-eu mae. Miqyaer nawq-anr khaerdar taq-euq jeq bimr-eu laer nawq-anr laeqhmq taq-euq pyurshuir myawqganq jav-eu mae. Larghov pan taq-euq mae. Nawq-eu gharduq laeqhmq taq-euq jeq khoer-aq, li-eu maqbaw-a. Miqyaer-euq yaerdawq-aq aqdirmar pyeufmae laer noeq-awr nae mrcaw-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdirmar khoerlof-aer pyeufmae. Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Arlaqjaqshir zaqguq dzaq-eu maqjav-aer maef-eu gar keuv-eu khawf, Yahweh Miqyaer-anr pov-eu deuq-aq, yawmuiq jeq maqnymr-ar laer aertaq-euq mae. Jaceuq sanqbof 34 deuvzaq 10. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngar-aq maqaer jircoer ni, li-eu maqbaw ni, Kali-euq lafkhoer laeqhmq taq-euq smrmuiq muiq-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngar-aq nymr-eu jeq-anr maq hageuf. Yawqjeq navluf ngaq-eu pyeuf ma. Ngar-aq zanqler paq-aer laeqhmq taq-euq lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngar-aq Miqyaer-euq byankuf-eu lafkhoer yawdaef daef-awr, Kali-euq lafkhoer jav-eu ngaq nae za-euq jeqbir byaqdov-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngar guiqlanq hawr-eu yawmuiq jeq biftsaf-eu ghaq ma. Muiq-eu jeq nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mrluiv ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nymr-eu laer kur-eu jeq-aq, Kali-euq lafkhoer daef-eu tsawrhaq yawshuif deuq-eu daefzir lafkhoer maqjav khmq-a laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui bijav-eu laer aqyawf irsaq saqdan-euq mae. Teumirnae Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq jav-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heu-euq lafkhoer yawduq baw-awr nae aqmyanluf heulof-aer yawdaef daef-awq. Yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.